mga ka-aksyon, kamudra may aral sa mga jokes. Do not forget mga ka-aksyon, pwede nyo i-comment sa atong Facebook Live. Or kung may ara kamudra sa mga greetings. Si example, si Michelle Pilaes. Nag-comment rin sa atong Facebook Live. Good morning sa inyo. And likewise, do not forget to like and share ang atong Facebook Live. Kung kamudra may aral sa mga jokes, ang gusto rin i-share sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again, pwede ka mo makakommunicate sa akong personal account pagkitaon niyo Red Salgado. If not today, pagbasahon natin next Sunday diri sa Action Radio Bacolod. Okay? So again mga ka-action, don't forget ang aton diring programa nga Johnny Tango Rides Again. Like and share. Kag kung kamudra may ara sa greetings, isa-isaho naton. Okay? So anyway mga ka-action, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Hello mga ka-action, good morning. Nagabalik kita diri sa atong programa Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Alright, so magatamyo na kita diri sa mga nagkomento. Good morning sa akong paryente mo. Grabe, aga pa yan nagbugtaw mo dira sa may barangay Singkang Airport. Good morning dira sa kay Erlinda Salgado. And also good morning man sa kay Vanny Ariola. Grabe, ginatamyoy pa ko. Good morning dira Erlinda Salgado. And also good morning sa kay Leonila Tarosan. Good morning Action Radio or good morning Action Johnny. Watching live at Purok 20 Barangay Alangilan. Thank you so much. Go, go, go. Kag syempre mayong agaman sa kay Amor Malayang. Good morning. Good morning dira sa imo. And of course sa kay Marilo Kahili. Good morning. Ginatabyo ba naton sa mayong aga si Marilo Kahilig. Action Red watching from Barangay 1A Manapla. God bless. Thank you so much. And also, good morning man sa kay Maria Fe Lobaton. Anyway, mga ka-action, ako kamudra may ara sa mga greetings pa. May ara pa kita sa second batch sa aton diri nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Okay? So, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Thank you. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:25 na sang aga. Good morning! Anya na sa mga tao dira kabayana sa kaladtuan nga importante, kag bayana dira sa paghimuon nga importante, bugtaw na kamo dira dakpan ang balde habon kamo kag maligo. Good morning sa liwata sa ato mga market vendors kaaga pa nagabugtaw para magplaster dira sa ilang mga baligya. Nagsamtang nagabaligya dira mga kaaksyon, nagabaligya pamati dira sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you. Kabay tani mga kaaksyon nga maging madamo dira ang inyong nga mga customer kag magkalaubos ang inyong nga baligya. Galikating ibandra ko kaysa mga kaaksyon, gaan talaga karona, tingbon ko na lang boss, Lunes na lang, sa sweldo na lang, diba? Amo na dyan katamo kaysa ano, inabala makita mo dira nga kilala mo nagabaligya, karon ko lang tagaan, asa boss na lang, asa Lunes na lang, tingbon ko na lang sa sweldo, mamo na bala, no? Anyway, sa mga aga mga kaaksyon, para maghatag sa aton sang pinakaulihi nga balita diri sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Ay kasubo nga aga, makaupod naton si Aksyon Marlon Hinovea. So anyway, gakontak pa kita siya subong para maghatag sa aton sang pinakaulihi nga balita. Kay mati mga kaaksyon, way nagatulog diri Aksyon Radio Bacolod, di ba? Miskan pa sa mga oras kado ka namit nagid magtulog at nagalibot gid Aksyon Radio ya. Para magsikyar diri sa ato nga palibot. Kung ano dira, ba sino naman nagsupak diri sa curfew daw mo na bala? Sino naman ang nadakpan kagabi? Nado ka mo na bala mga kaksyon? Hindi gani yabaw, ti basi may mga krimen na no, palayo lang ha. So anyway, sa aton dira mga market vendors, good morning sa inyo. Okay, this time baka ubod naton Aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Aksyon Marlon. Aksyon. Okay. Aksyon Red, good morning. Sa unang patrol, nag-ausoy din sa may dalan sang Katuslaw. Dalan sa Katuslaw, sunod sa Bacolod, sa sari nga mga tarionte, matawhay ang dalanon. Tamo sa ring
kagahon. By the way, gali Action Red, February 28 subong. Ulihing adlaw. Feb 28 ba subo naman sa mga nagasaulog sang ila sa nga birthday Feb 29. Ati laban-laban gid. Kay wala naman pizza 29 Action Marlon. Why naman sila birthday mga mga tuig. Ati laban-laban na guro. Matingob na sa Marso 1. Amo na sila mga tinulog nga hupin, no? Gani. Saling ka magsaling ka birthday, pasalingon day gid. Oh. Correct. Feb 29, di paano mo na masiling nga birthday mo kay Wyman Feb 29? Buwen. Kumbaga pa siniya nga tuig Action Marlon niya exempted nga dugangan ang imong edad. Ganiman daw mo plakson na red sangkuan sang Bagyo bla. Ang Bagyo every 4 years kabalik-balik malangalans na mo. Mo maning Feb 28 every 4 years mana nag-28 lang adlaw. Aha. Ay kasadya man isang ila, no? Dati ang iba nagsunred ginto ka maayo nga saulog sang ila sa nga kadlawan sa bunga adlaw. 28 na lang. 28 ini ganing iban boss March 1. Kay gakalot-kalot guro ulo ibas nimo. Ati laban gid. O tringa na no manete mapastri mo kuya na bundag sa Feb 29 man. Kung gusto agad Action Red may araman nga Feb may 30 tamang nga petsa kung isang bulan sa Pebrero, no? Uy, tuod. Dara. Wala guro Ay, 29 lang. 29 lang. May sa saring matinon tani kami sa area sang dalan sang Lacson ho. Ang dalan sang Lacson basta amo ni gali nga amo ni nga oras Action Red una gid man ka-operate ang ang mga traffic lights block. Gin-check na mo balin dito sa may area sang dalan sang Aranata. Gina-off gid man nila ang traffic lights basta amo sa ring mga inuras, no? Ano man ka cost cutting sila. Automatic ko gina-off man Action Red. No need tigid man nga pa daro mo da ang traffic lights kung jutay mo lang mga salakyan. Anyway, check naton ang mga records sa ato sa kapulisan tiwagin man so far sang talupang doon gid mga balita. Ini nga mga balita bala nga magkapatindog balahibo magluwas kid lamang. Pasaring may arasang bomba bla vintage bomb nga kung tani ibaligya sa junk shop. Uy. Sa may area sang Green Plains Subdivision bla. Grabe ba nang ibaligya vintage bomb pa? ang panagbaton sang ginabaligya bala mga scrap sa junk shop kibot Kibot kay kumbaga pa linupok das nakaronda. Pag baligya man to mali man nga bombag le. Ang yes niya magkakuan lang sa magkakwarta lang sa wala, malantayo lang ko kilo. Kaya sadya man ni ba? Ote, gintaw ka sa pulis, ang pulis na, no, sabay sa EOD, sa BCPO ginton over kay kalat lukan, gitman mo. Ako mo, nung dalagsado, wag kinakabilog mo, ibaligya ako dani sa junk shop la. Bueno, gid, no, siguro napikaduhan o nanong bastante. Ang lain sa Action Marlon na balang pagdalay sa may scrapan bala gamay lang ang kantidad dira ang pagbakal reklamo sa imo na lang na itsa ko na simo ang dagsigabong bala no Don New Year delikado action na rito kay base kon masantikan blok kay sumigabong anyway ara na sa kustodiya sang wala pagdala sa police station kunit sa bayan sang EOD, amaning ginatawag Explosive Ordnance Division sa PCP Action Red Kamanti i-check na kung wala mayara sa peligro ng talones sa pamuluyo o talones sa publiko. Ara pa man day, ang bump expert si Dini Montoya ara pa na i-check na siguro
kag kung mayara sa peligro nga madala sa mga tao, ipunta na sa eksakto nga lugar, i-safety action red. Anyway, sa may dalan sang Lacson nga uso katabaw, temprano pang kwado, ang manugkolekta basura bla. Temprano pa sila? IPM, dalagoy unod. Uy. Manugkolekta pa lang guro ni IPM. Ate, laban-laban kati aga pa ba niya Action Marlon eh, alas 5:30 pa lang eh. O dito guro ni Puntaria sa may bahin sang Burgos Public Market ho. O pa, empty pa niya sa ning likod o galing kay duway nagatukar lampada sa kuno. Sa una nabatian ko pa na Action Marlon eh, maglibot bala sa basura, na bala nga madunot kag idi madunot aton nga obligasyon, di ba? O mo na sa Batian. segregation. Ba siguro naguba ang speaker nila. Subong way na ba si may kuan bla may order nga ops, di na papatukar ang lampada na may reklamo. Ba siguro. Subong way na lampada nga tukar. Kung galing kiti Action Marlon, sinyalis ina eh, kung magsulod bala sa mga subdivision. Kaya kung may ara sang tukar, mabatian nila nga, uy, pasulod na bala ang IPM. Doon mo na bala? Katis, So Naxon Red, para sa patimaan mo, once nga may ara sang katukar ganing kalambada, ay gamay na nga trumpay lang sa ding truck mo. miyara. Dapat pagwa mo ng imo sa ding, imo sa ding basura. Isubong yung way na sang lambada, Busina na lang. busina na lang. Dahil lang kung busina bla, paos bla. Ate, mugid. Ang managpagwa sang basura akson red kon kaysa nakabihangan, no? Way sa kabalo galing nga nagalampuas na ng truck sang IPM. Anyway, amo na sunod. Information report naton solo sa naaw na. Tawag iban ang sunod sa nga Bacolod. Report gikan sa patrol action ninyo Bugina. Son na mahal sa una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea, sa paghatag diri sa aton sa pinakauling nga balita sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Grabe mo to mga ka-action, ano? Dalon mo to ya sa scrapan na vintage bomb. Ito ko na lagid bala sa nga kapigadahon, dalon mo to ya ang vintage bomb ya. Di ko ganit, sa mo to karon ba kay wala mo mauyunan ang pagpresyo dira sa tag-iya sa scrapan? Butang ta, baka labi 100 pesos lang. Ti ang imo expectation, 1,000 kati vintage mo, di ba? Dapat mahal. Kung sa mga iban pa dira ka mga gamit ya, antique mo, di ba? Dapat ya mahal ni bakal mo sa ako niya nga vintage ba mo, grabe mga tono, no? Kay ti, vintage bomb di. Kung sa mga gamit nga iba niya, antique di. Dapat bakal mo ya, dako na 1,000 ka pesos. Ikaw ya, hatag lang yasin. Itsa mo bala, no? Bala ka na. Imo na lang na. Ati, mas yung nagabong dayo yung mga kaksyon, ano? May mga bagay nga masilig naton nga pwede naton mapakilo dira inabala mga utod nga mga kabilya nga wala ginagamit or mga iban pa dira pwede magani mga sindira ya nga gintuktukan wala na magamit pero ini nga mga bagay like bomba. Ini yung mga kaksyon dapat i-surrender mo sa mga otoridad. Kaya hindi yan makahalit mga kaksyon. Kung karon bigin bakal man to be, nasalaan bing bula bing steel inabalang ginagamit para mag pang-demolish bala sa mga building do amo na kabilog do bulitas bala nga dako. Di bala makita mo na sa mga pelikula na bulit o steel na siya nga bula tapos may ara sa kadina doon mo na siya ginahanot sa mga building para dasig mademolish. Kaya mo na big rason mo bulitas na siyang isa bala ka truck or na pang ginagamit pang demolish ang building galaya vintage bomb tigit saman to be ginkilo man pertik bugati mahal ni ginbutang gabi for example ginitsahan pag idrasik iban nga mga salsalon kag naglinagteng dira nagresulta sa pagsigabong damo sa mga tao dira yang mahalitan. So gani ko kamo dira makakita mga kaksyon tungod sa kalapadon dira sa inyong kadutaan sa inyong balay. Nakakalkal kamo dira o nakakita kamo dira isang bumbang vintage sa inyong pagkutkot para bisa basurahan nyo dabi. Dapat ya
isurrender nyo sa otoridad para wala sang may mapirwisyo. Alright? Sa mga ka-action, again, ako kamudra mayana sa mga jokes. I-komento din sa itong Facebook Live. Pag-itao niyo, Johnny Tango rides again. And of course, do not forget to like and share ang atong Facebook Live. So anyway, magatamyo na kita sa makadali. Good morning sa kay Maria Fe Lobaton. Good morning. And also good morning sa kay Jari Jao Villanueva. Good morning, watching from Santa Fe, Barangay Granada. And also good morning man sa kay April Guho. Good morning. Michelle Pilais, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Greet ko lang sa family Pilais kag Anensio or Anesio family dira sa may Victoria City. Good morning sa kay paring Joel Gonzaga. Subong ari sa Estados Unidos. Good morning, Joel Gonzaga Jr. And also good morning man sa kay Morine Gonzales Katungal, watching from Baguio City. And also hi sa kay JVL Luntayaw. Good morning, Action Johnny, watching live in Barangay Tangub. Thank you so much. Watching here in Hinigaran, tamyaw ko lang ang family Santa Ana. From Santa Ana, Eileen March. From Fernando Lombre. Good morning, sir. Tamyaw ko lang Sanday Jobet Lombre, Nene Medil, Badi Medil, Herman Gomban, Arnel Lanasa, tanan sang Dakutan, Daku, Silay City. Thank you so much. Ari, hirit ko lang Feli Morales, Sacuelo Aliesa, good morning. Also, hi sa kay Rona Rigida Trava. Happy 5th birthday kay Inday Preya Beatrix. Adlong, maraming salamat. Kag Ari Pageda, good morning man sa kay Banker Gemini. Tamyaw ko lang gali Juji and Art Mix doon, and also Philippine Guardians, diba? Brotherhood Incorporated Bacolod Chapter from Bunker Gemini. Rosalina Arellano Espadero, good morning. Ay syempre tamyaw manaton Sofia Domingo Ortilio. Are ginatamyaw niyang family Domingo kag Ortilio, more power and more blessings. Okay, Nene Domingo sang Jesusa 1 Algeria or Algeria Murcia. Larry Rico, good morning. Finally mga action ubos ta no. Ito nag-flood rin ang comments sa atong Facebook Live. Again, do not forget to like and share. Of course, comment or greetings kay ina pag isa-isa naton. Anyway, yari na ang atong mga jokes para sa atong programa, Johnny Tango Rides Again. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa kagabi pasado alas 11, nagpanik si Rugo. Kay ginsulod sila sa ilabalay sang serial killer nga si Boy Batikulon. Molly is a singer. Nakasunod na ako sa balay. Pangpatyon ko ang mga tao nga ari dire. Hala, si Boy Batikulo nakasulod si amon nga balay. Mangpatay gini siya nga tao ya. Kag kamo isang pamilya ko mabutag din sa peligro. Sino ang naga-istar dire? Pagwa ka mo. Mayo lang kay na gatulog ang ako nga asawa nga si Inday. Kag amon 15 kakabataan. Pero antes siya makasulod sa kwarto, dapat makatawag ako kay Sir Johnny Tango nga isa katanod para mabuligan niya ako. Nakontak ni Rugo si Johnny Tango nga tanod. Hello, good evening. Johnny Tango speaking. Sir,
Kadto anay sa balay namon subong, nakasunod sa balay namon ang serial killer nga si Boy Batikolon. Tabangi ko diyan ay, sir, help! Sorry, sir. Wala ko duty subong. Nag-rider ako sang pagkaon kung wala ako sang duty. Ano? Balas man sa akon ba? No problem, sir. May solusyon ako sa imo nga problema. Anong yung mga solusyon, Sir Johnny Tango? Order ka sa amon sang pansit. Kay deliveran ta kada. Ano? Kag para sa ano naman ay ang pansit ya, Sir Johnny Tango? Pampahaba ng buhay. Diyos ko. Thank you so much, Christine, sa imo nga joke, ha? Dira sa may barangay, Pahanukoy. Mayo man na, ano? Sudlon ang balay nyo sang serial killer. Galing kiti ang tanod nga part-time sa gali rider, ano? Mapadeliver siya pagkaon. Tapos ang pagkaon nga i-deliver siya pansit. Pampahaba ng buhay. In kaso gid man mabunaan sa. At least, ano? Baka labot pa sa ospital kung sa mabunaan. Next na nga joke mga ka-aksyon yari ha. Eksena sa bus. Pila na ka oras ang nakaligad, masakit sa gihapon ang tulok sa tigulang sa konduktor nga si Johnny Tango. Kagina ko pa'y napyaran. Kasakit gid sang tulok mo sa akon. May nahimo bala ako kabalain sa imo? Isa bala sa ex ko, apo mo? O ba si isa sa mga apo mo ang akon nga napabusong? Katayog na sa ginapabinsyar mo yan, toto. Kagina pa ko gatulog sa imo kay Asta Subong. Wala mo pa'y mahatag sa ako ng akon nga sinsilya. Manog panaog na ko, ho, sa bangga na, ho. Wala pa gin. Anong plano mo yan, toto? Ay, sorry, lo. Ay, sus. Thank you so much, Mario, sa imo nga joke, ha? Dira sa Barangay Bata. Uy, may nag-comment diri, ha? I-check tala mga ka-action sa Facebook Live ta, ha? Okay. Abi ko joke, lain gali, ano? Isa ka adlaw nagbalik si Johnny Tango sa balay ni Inday para ireklamo ang iya cellphone nga nakuha. Kabaylo sang laptop nga iya nga ginhatag sa ila nga barteranay. O barter naman ni barter. Inday, hindi din sakto ang aton nga barter mo. Paminsara bala. Isa pa lang katuig ang paggamit kuya sang akon nga laptop nga ginbarter ko sa imo. Pero ang cellphone na ginhatag mo, binulan pa lang siling mo ang gamit, pero gahanga. Kag isa pa, perti kadugay mag-full ko ni charge mo. Di ba sidang mo kasang app nga pag-download o ba si full na ang memory sa imo nga cellphone? Ibalik ko na eh. Kuhaon ko na lang akon nga laptop, perdi ko iya sa barter nga nimo. Hindi ako magsugot. Gingamit ko ng laptop mo, kaginkabi ko na nga akon nga gamit. Kay hindi magsugot si Inday, gulpi nagtaas ang dugo ni Johnny. Hindi mo pagibalik, ireklamo ta ka. Ireklamo ta ka sa ginbarter mo sa akon nga paltek. Amo na galing gusto mo, ha? Sige, ibalik ko sa imong laptop. Kay ilapta ko dayon ang mga skandal mo ho, na save ko ni sa akon nga USB. Tandaan mo, Johnny! Change mind! Imo na lang na gusto mo. Bayluhan ko na ang daan nga laptop nga ginbarter ko sa imo. Dala ang USB sang bag-o nga laptop.
dugangan ko pag hindi sang bag-o nga cellphone. Wow! Heaven ba? Hindi ako. Gusto ko sa lakyan kag house and lot ang ibaylo mo. Kag dapat ara sa corner lot, ha? Grabe man ba? Thank you so much, Antonio, sa iyong mga joke. Comment lang mga ka-action or PME, sino mga jokes na pag-try natin kapag basahon. Ari mga ka-action barter man ng Japon. Tapos gulpi yung mag-comment, Pamain, di ba? Mine. Oy, mga online selling subong ibandira, not all man inabalang ginapadagaan sa suksok kuno sang bikini. Padiscover yan sa ilang mga nubya o mga asawa. Bao, do ka familiar sa sapatos, sige bakal mo online, ha? Do may nakita ko nga nagauyat, nakabikini. Dito ka nagbakal, ay, no? Ay, di dito ko naging bakal sa mall, ya. Tigilan mo naman. Okay, manatlagsa mo lang ng mga kakaksyon, ano? Kung galing kiti inamig ko niya kay Manti, kung i-deliver ko no si mong sapatos, kin bakal mo online selling, kung ano ang ginasuksok ko no sang nagabaligya, amo man ako no suksok ko niya sa pag-deliver niya sang sapatos ba? Next na to nga joke mga ka-action. Yari ha. Nag-post si Inday sa Facebook sang iya nga bag. Gusto niya ini nga i-barter bisan ano lang basta nagabalor 500 pesos. Nakita niya ang iya tupad balay nga si Johnny. Tungod kay kilala niya ini, ginpili niya si Johnny kag nag-meet up sila sa atubangan balay ni Inday. Hi Johnny! Ti anong gusto mo nga i-barter sa akon nga bag? Ariyo nakabutang sa paper bag. Tanawa lang dira Inday Abe, tanawon ko? Hala? Ano yung i-barter mo sa akon nga bag? 5 ka bibiron? Oo sobra pa na gani. 500 pesos ang inog-barter ko sa imo. Diyos ko, Johnny. Amo na i-barter mo sa akon? Wala pa ko yasang bata, Johnny. Kabalo ka, Inday. Kung wala ka pa bata, hindi na iya problema. Sa tuod lang, dali lang na, kag hindi budlay. Oo, te, ano sa imo? Subong na? Diyos ko, Johnny, isa kang alamat, isa kang hukage. Mahay! Thank you so much sa inyong mga jokes. Grabe, i-barter bibiron. Di wala bata, ma-propose para maghimo sila. Hapos na kuno dali pa. Pero pabangkot ni Reasan umagwa. Dugay pa, di ba? Next na ito nga joke na galing sa kay Maricel. Di na sa may Barangay Granada. Isa kagabi nagistoryahanay ang magnubyahanay na sanday Inday kag Johnny Tango nga makitaay sila sa isa ka fast food para mag-celebrate sang ila una nga mansari. Nauna abot si Inday kag na late si Johnny. Babe, pasensya gid pertigid ka traffic sang dalan subong ayawan ko kalusot-lusot mo. Palibad ka naman, Johnny. Permi ka lang muna. Rason mo, permi ang traffic. Tungod kay ginkapoy si Johnny sa pagdali-dali, gininom sini ang tubig nga ara sa lamesa, pati na ang pagkaon nga ara sa pinggan. Wow!
Nag-order ka na gali ya? Wow, grabe nga pagkaon, baka naamit. Kanon ko ni kay gutom-gutom na ko, kabalo ka. Wala pa ko yung makapaniaga. Be? Baka naamit sa gin-order mo ho. Wala mo ginuubos, bawa. Ang galing kati amo lang ni ho. Ang soft drink mo, hindi man ni cold. Johnny, bago ka lang nag-abot, pagkatapos wag ka naman ko itong kasino ng pagkaon. Kasino ni how? Hindi na hakon. Johnny, iya inasag isa ka customer nga naghalin, gimbuslan ko di siya. Wala iya maubos ang iya pagkaon kasi no sa iya, hindi siya kapanimaho, kag hindi siya kapanabor. Ano? Thank you sa mga jokes, mga ka-aksyon, ha? Amo na, gani mga ka-aksyon, kung kamudra may ara sa mga date, ano, sa mga fast food, pagkatapos na late ka, nauna dito ang imong nubya o ang imong asawa, hindi ka ginanay diretso magkaon sa pagkaon, ha? Kaya basi bala to, nagpungko lang sa sampulongkoan nga na, tapos sa lamisa bala, nga, amo na, ginpungkoan ni tabi, may mga pagkaon pangabilin sang previous nga nagkaon. Lain sina kung ang nagkaon sina, wala nakapanabor, kag wala man siya nakapanimaho, baldagi, di ba? Confirm gid, no? Confirm. Uy, pahamo na mga ka-aksyon. Ginatabyaw na natin sa maayong aga si Jocelyn Kalabaan. Good morning. And also kay Eliazar Lekayan, mayong aga dire sa imo. Ay, syempre, ginatamyo ba natin si Polly Warlito Nisha. Thank you so much. And also, good morning man sa kay Rowan Ong. Okay ba? Okay ba? Damo ka salamat sa inyong pagpamati. Remedios Taton Bakilan. May nag-comment rin nag-flood lang. But anyway, ginatamyo natin Vanessa Bayo! Good afternoon, Action Red. I love your show. Wow, thank you so much. Mayong hapon because mayong hapon sa Amerika, no? Anyway, ara siya sa Minnesota, USA, si Vanessa Bayo. Thank you so much. Kag hindi ko makita ang iba, ano? Ari, Marilo Villar Tanaman. Madamo nga salamat sa Payaw Binalbagan family Gikanal kag family ko Paredes. Thank you so much. Kay syempre ari ginatamyo man naton sa maayong aga si Eliazar Lekayan, di ba? Natamyo tanan ni. Okay kag ari may isa diri dito makita. Anyway, thank you so much mga ka-aksyon sa inyo kapag comment kayo may nag-flood din nga nag-comment. Rowan Ong, thank you so much. So mga ka-aksyon, yari ang aton nga masunod nga joke. Also, good morning sa kay Johnny Bugina. Wow, gapakaganda siya pangapiho. Ginatamyaw lang ang NRRMC Incorporated. Kabangkalan Chapter. Kapita sa Idalom. Karon mga pita. Hindi ko matulog pa ko. Eksena sa bangko, nakita ni Johnny Tango si Lolo Labron nga nadugayan sa ATM machine. Kag madamo na sa mga tao ang nagapila sa iya likod para mag-withdraw man. Nagareklamo na ang mga tao nga masunod sa iya. Kay perti kadugay. Ginpalapitan sini ang tigulang. Lolo, kung gusto mo, buligan ta kada. Ay, no problem, gada. Kaya ko niya. Dali ba lang di? Pero ginap ako gapanilag sa imulo. Daw, nabudlayan kagid sa ginahimo mo da? Di ka gadi magproblema. Tig-agad. Masarangan ko ni hubin pa ni si Lolo ba? Lo, sa prangkal ng gid nga storya ha.
Damo naging sa mga tao ang nagahulat sa imong likod dirao para makatapos ka. Gaugtas na sila bala kay do isa ka na da ka oraso. Ti buligan ta kada nga maka-withdraw ka. Ano silig ba? Ma-withdraw? Huulo, ara ka bala sa ATM machine nga ahaw. Diyos mayo sa disima. Pasinsagin gan ha? Ari ko gali sa ATM machine, no? Abi ko bala? Ari ko sa may payphone. Diyos ko, Lolo. Tingala ko ka balik-balik, imo pindot kay. Thank you so much, Ana, sa imong joke dira sa may Barangay Banago. Thank you so much. Anyway, ginatabyo ko lang sa bayong aga si Attorney Mark Steven Bayo sa office ni Congreg sa tayo. Madamo ka salamat sa pagpamati. And also, hi kay Action Felix Campaniel. Long time no session, di ba? Nagligan nag-session gali, ano? Naginom kami isang tubig may ice, no? Mula nang ininom namon ya. Tapos nagsugba kami bangros. Dito kumayo man, no? Tubig na may basta wala kolor, no? Okay lang na. Kay siyempre, ginatabyo natin sa mayong aga. Si Sir Ruben Tampos, dira sa LTO. Madamo ka salamat sa pagpamati. And also, hi, sa kay Kapitan Freeman Madalag of Barangay 27. Madamo ka salamat sa pagpamati, Kap. And of course, drama na sa may La Carlota City. Hi, dira kay Manang Cynthia Salgado. Manong Bitoy Salgado of La Carlota City. Madamo ka salamat sa inyong pagpamati. Kaya syempre sa mga drivers mo natin sa mga taxi, ano, nga wala gid nagauntat sa pagpamati, madamo ka salamat. Anyway, ni sa liwat si Action Red Salgado sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,